Pozdrav poštovani gledalci i dobrodošli u naš novi video. Danas vam predstavljamo montažnu kuću Venera. Prije nego što počnemo sa samom recenzijom, podsjetit ćemo vas da se pretplatite na naš kanal i uključite zvonce za notifikaciju kako bi dobili obavijest o novim ponudama. Montažna kuća Venera je luksuzna prizemna kuća sa malim tavanskim prostorom precizne osnove koja pruža maksimalan komfor i ugodan ambijent. Bilo da se radi o slobodno stojećem objektu, dvojnoj porodičnoj kući ili pak kućama u nizu turističkog ili stambenog naselja, kuća Venera je koncipirana tako da odgovori svim navedenim zahtjevima. Kao samostalna idealna je za uske parcele, dok i kao kuća u nizu ispunjava zahtjeve osvjetljenja prostorija i komunikacije sa okolinom koja je omogućena i sa prednje i sa zadnje strane. Ova kuća ima mnogo spremišta i prostora za funkcionalnost i udobnost. Dnevni boravak predstavlja potpuno otvoreno i prostrano područje iz kojeg se ide ravno u kuhinju. Veliki prozori sa svake strane kuće stvaraju odličnu svjetlost u svakoj prostoriji. Ukoliko niste ljubitelj stepenica, ova kuća je idealna za vas. Dnevni i spavači dio smješteni su u istom nivou, a opet savršeno odvojeni, tako da se svaki član porodice može odmoriti u svojoj sobi. Interijer ove kuće se sastoji od 3 prostrane sobe i kupatila. Ova montažna kuća ne posjeduje garažu, a njena ukupna kvadratura iznosi 105 m2. Montažna kuća Venera je izrađena u fabrici. Materijali se čuvaju u zatvorenom prostoru u kontrolisanom okruženju, eliminiše se rizik od vlage, hrđe i oštećenja od sunca. Svi dijelovi ove kuće se po želji mogu lako proširiti i nadograditi dodatnim elementima. S obzirom da imamo puno ljudi koji žele kontakt informacije, želimo dodati sljedeću napomenu. Poenta ovog promovisanja je ideja da privučemo pažnju stranim izvođačima radova kako bi pokrenuli proizvodnju na našem području. Kuće trenutno nisu dostupne, te vam iz tog razloga ne šaljemo kontakt informacije. Uz vašu podršku koju nam svakodnevno pružate, vjerujemo da ćemo uspjeti u tome. Trenutna ponuda na domaćem tržištu je jako nepovoljna, pa smo iz tog razloga pokrenuli ovaj projekat. Ukoliko vam se sviđa ova recenzija, molimo da ostavite svoj komentar kao i da lajkujete ovaj video. Ne zaboravite pogledati i ostale recenzije montažnih kuća na našem kanalu.